Ada cara-caranya juga loh. Coba bersama-sama kita akan praktek cara menggunakan masker yang benar ya Bu Faiz ya. Oke, sudah siap semua maskernya? Kita belajar masker ya. Kalau menggunakan masker, yang dipegang teman-teman bukan bagian tengahnya. Bukan bagian tengahnya. Ya. Bukan. Tapi bagian talinya. Mana coba talinya? Ini. Yo, talinya dipegang dulu semuanya. Bu Nevi pakai green screen nggak kelihatan ya. Oke. Talinya dipegang, kemudian dimasukkan ke telinga, ke daun telinganya. Nah, seperti ini. Kalau pakai jilbab biasanya ada talinya. Jadi ditempelkan ke mulut, set, set, seperti itu. Mana punyanya Kakak Ara? Maskernya Kakak Ica. Iya dipakai sayang. Yuk dipakai dulu yuk maskernya. Kita praktek pakai masker dulu. Mana nih punyanya Kakak Anika? Nah, setelah itu teman-teman usahakan tidak memegang-megang bagian maskernya. Nih ya, tidak dipegang-pegang maskernya. Nah, yang warnanya terang, cerah, yang ada warnanya itu posisinya berada di luar, bukan di dalam ya. Jadi di luar seperti ini. Lalu masker yang baik biasanya memiliki kawat, teman-teman. Nih, ada kawatnya di sini ya, maka kita tekuk-tekuk sampai hidungnya bagian atas tertutupi, tidak ada celahnya. Nih, coba dipencet-pencet yuk. Dipencet-pencet. Kakak Azam dipencet-pencet, Kakak Silmi. Kakak Anika, boleh deh Kakak Anika jilbabnya dilepas dulu, tidak apa-apa. Nah, dipencet-pencet dan pastikan juga bagian bawah maskernya itu menutupi seluruh bagian mulut nih, sampai dagu ini tertutup semua rapat. Ya. Nah, begini teman-teman. Nah, terus tidak dilepas-lepas selama kita berada di luar, ya. Sabar dulu, meskipun agak panas nggak apa-apa, yang penting tetap aman, jauh dari kuman, begitu. Dan jari-jari kita tidak menyentuh-nyentuh ya. Khawatirnya kalau kumannya nempel di sini, kalau kita pegang-pegang pakai tangan, nanti kumannya malah nempel juga di tangan kita. Nah, seperti itu. Anak-anak pakai masker. Yuk ditunggu dulu Kakak Anika. Ayo. Nah, kemudian teman-teman, ayo, ketika kita mau melepas masker, yang dilepas bukan bagian tengahnya ya teman-teman, tapi tali-talinya yang dilepas. Kalau Bu Nevi dari ujungnya, karena pakai tali, kalau teman-teman boleh dari tali sini dilepas yuk, kita lepas. Set, dipegang, kemudian ambil tisu yang bersih, tisunya boleh diletakkan di bawah masker, sehingga maskernya nggak nempel-nempel kuman, gitu. Kalau mau membuang maskernya, tinggal digulung saja, lalu dibuang di tempat sampah. Bisa? Bisa? Iya. Bisa. Oke. Nah, begitu juga ketika kita batuk atau bersin, Bu Faiz. Nah, Bu Faiz akan memperagakan nih bagaimana sih etika batuk yang betul. Masih di mute Bu Faiz. Nah, Bu Faiz pura-pura lagi batuk, Dik. Loh, boleh nggak gitu? Boleh nggak? No. Sebaiknya kalau kita batuk, boleh ditutup. Agar nantinya cipratan-cipratan
cipratan-cipratan salju, kemudian batuknya tidak menular ke teman sebelahnya, tidak terkena barang-barang di sebelahnya. Yang pertama. Yang kedua, saat batuk boleh ditutupin menggunakan lengan bagian atas. Karena bagian atas itu kadang jarang terkena kuman-kuman. Jadi batuknya gini. Coba kita tirukan Bu Faiz ya. Etika batuk ditutup menggunakan lengan. Yuk. 1, Kakak Syakil. 2, Kakak Azam. Kakak Gladys boleh tirukan Bu Faiz. Kakak Anika, Kakak Ara. 3. Coba. Silmi. Nah, itu cara yang kedua. Cara yang ketiga, teman-teman boleh menggunakan masker seperti cara menggunakannya. Jangan lupa dipegang talinya, bukan bagian tengahnya. Jadi kalau mau pakai harus di talinya. Good job Arsen, benar sekali. Terus boleh deh batuk. Nah, itu dia cara atau etika saat kita batuk. Kok teman ada yang batuknya gitu. No, berbahaya. Ya, jadi kalau batuk boleh ditutup. Ya, karena kadang-kadang kalau di kelas teman-teman kalau batuk malah maskernya dibuka. Depan orang. Nanti malah nyembur-nyembur semua ludah percikannya, ya. Jadi mulai sekarang teman-teman sudah tahu ya cara etika batuk ya. Atau kalau maskernya sudah basah, boleh ganti masker, batuknya pakai tisu. Boleh. Artinya kalau kita batuk harus ditutup. Ya. Dan yang terakhir jangan lupa setelah batuk, setelah bersin, setelah pegang-pegang semua yang kotor, semua yang ada kumannya, langsung cuci tangan. Menggunakan sabun. Menggunakan sabun, iya betul sekali, dan air yang mengalir. Bisa? Bisa. Kita coba satu kali lagi ya. Bu Nevi mau record nih, lihat tanpa dibantu sama Bu Nevi, kita bersama-sama akan menggunakan masker dari awal. Coba dilepas dulu semua maskernya. Dilepas dulu, jangan lupa lepasnya. Talinya yang dipegang. Yuk dilepas dulu. Nanti kalau ada yang salah, Bu Nevi dan Bu Faiz kasih tahu ya. Coba Bu Nevi sama Bu Faiz mau cek dulu nih. Kakak Gladys boleh dilepas dulu? Kakak Arsen juga boleh dilepas? Oke. Kita hitung bersama-sama ya. Kakak Syakil sudah? Oke. Kakak Gladys lepas dulu sayang sama Kakak Ara. Oke. Punya Kakak Ara boleh dilepas dulu, Nak? Aku udah dilepas. Sip, Kakak Syakil. Iya. Coba kita pakai lagi ya. Boleh dipegang lagi Kakak Syakil maskernya. Kalau kayak Kakak Arsen gimana Bu Faiz, maskernya diletakkan di atas kepala seperti itu? Mana. Itu tadi. Nah, seperti itu. Betul apa tidak ya? No. Tadi kan sudah dipakai sama Arsen. Sudah ada percikan salju-salju itu. Kumannya ditaruh di kepala. Nempel di kepala nanti. Semuanya. Iya, sudah ya. Oke, kita hitung bersama-sama yuk. 1, 2, 3. Cara menggunakan masker yang benar. Silakan. Pegang-pegang talinya. Dimasukkan ke dalam bagian mulut ini. Nah, kalau mau betulin talinya, Dek, ya dibetulin. Rekatkan ujungnya sampai menutup semua. Tidak pegang masker. Supaya kuman tidak menempel. Benar. Melalui ujungnya. Dilepas lewat tisu. Hei, buangnya ke tempat sampah.
Good job semuanya. Terima kasih ya. Insya Allah nanti kalau bertemu lagi di sekolah, teman-teman sudah tahu ya bagaimana cara memakai masker, bagaimana etika batuk, bersih, dan terutama tidak lepas-lepas masker saat berada di sekolah. Siap? Oke, baik. Alhamdulillah hari ini banyak sekali ya ilmu yang kita dapatkan, Bu Faiz. Iya. Tapi biar lebih semangat dan Allah semakin sayang sama kita, gimana kalau kita tambah-tambah pahala, yuk? Siap, teman-teman, ya? tambah pahala. Siap dong, Siap. anak hebat nih. Ketika Kita mau aku masih kecil, tak tahu apa itu Al-Quran. Ku buka-buka, gak taunya, gak taunya, asik juga. Aku sudah besar, ku tahu apa itu Al-Quran. Ku baca-baca, gak taunya, gak taunya, asyik juga. Oke, yuk. Tepuk rukun Islam. Rukun Islam ada 5. 1, syahadat. 2, sholat. 3, zakat. 4, berpuasa. 5, naik haji bila mampu. Oke. Nah, sudah siap. Siap-siap ya. Yang mau pakai buku, dibuka bukunya halaman 9 ya, yang jilid 1. Oke. Halaman berapa? Halaman 9. Nah, materi hari ini tentang ro dan za. Bentuknya sama teman-teman seperti cacing. Tapi ada bedanya. Bedanya apa kira-kira? Bedanya letaknya ada di batunya. Iya, titiknya kata Azam betul sekali. Kalau ro tidak ada titiknya. Kalau za ada titiknya di atas. Oke, Bu Faiz akan memberikan contoh 1 halaman. Teman-teman boleh menyimak ya. Siap. Dimulai dari atas, teman-teman siap menyimak. Jangan lupa diawali dengan baca bismillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rozada. Oke, teman-teman boleh simak dulu ya. Roza, zaro, haza, zaza, khoza, daro, jaza, zaza. Sekarang yang 3. Zaroha, roroda, zahaza, zaharo, khozaro, hazaza. Sekarang bagian bawah yang tidak ada harokatnya. Ro'zai, dalzal ro'zai, Shadaqallahul azim. Iya, oke. Terima kasih Bu Faiz. Bacaan jilid 1. Jilid 1. Oke. Sama-sama Bu Nevi. Oke Bu Faiz. Baik, sekarang yuk kita coba satu persatu ya. Biar anak-anak nggak lupa, kita mulai dari Ya, Kakak teman-teman. Syakil. Kakak Syakil, silahkan. Baris pertama. Baris pertama, 22. Benar. Terus?
Kebalik saya. kebalik. Yang merah dulu. Pinter. Good job. Kakak Syakil. Sekarang Kakak Silmi. Kakak Silmi, Bu Nevi tunjuk ya, Kakak Silmi. Kak Silmi. Ini bunyinya apa? Apa itu Silmi? Yang tidak ada bunyinya, Nak. Oh, punya Kakak Silmi lagi di ini Bu Nevi, masih di lagi mute. Boleh dinyalakan? Iya. Silmi kemana ya? Tiba-tiba hilang. Silmi. Silmi hilang. Oke, Silmi. baik. Ada. Oh, ada. Ada? Wah, iya. Oke, siap ya. Ini bunyinya Siap, siap. apa? Coba di. Suaranya mana? Nah, suaranya Kakak Silmi. Bagus. Ini bunyinya apa? Za. Oke. Yang tidak ada titiknya dibaca ro. Yang ada titiknya dibaca za. Coba kalau ini bunyinya apa? Da. Good job Kakak Silmi. Thank you. Selanjutnya Kakak Gladys, baris kedua. Bisa dibaca? Ini A. Oke, boleh lebih cepat sedikit. Pinter. Masya Allah, good job Kakak Adis. Selanjutnya Kakak Ara. Yuk, Kakak Ara. Ingat baik-baik Ra ya, yang nggak ada batunya dibaca ro, yang ada batunya di atas dibaca za. Coba Bu Nevi tunjuk lagi. Ini bunyinya apa Ara? Za. Apa sayang? Za. Za, apa Ra? Bara boleh bersuara, Nak? Boleh ikutin Bu Nevi? Za. Oke, yang ini bunyinya apa Ara? Ro. Apa sayang? Bagus. Ini bunyinya da. Iya. Terima kasih Kakak Ara. Good job. Selanjutnya Kakak Lanika, baris ketiga. Kakak Anika. Ya. Pinter. Terus? Pinter. Iya, bagus Kakak Anika. Oke, selanjutnya Kakak Arsen, baris keempat. Arsenium. Arsenio Roposio. Tiga. Ya, 2, 3. Bisa lebih cepat? Zaroha. Roroda. Iya, seperti itu. Good job Kakak Arsen, thank you. Selanjutnya Kakak Azam. Azam. Baris selanjutnya. Boleh dimainkan? Ini? Iya, Azam. Da sayang. Da.
Lagi-lagi, da. Lagi, Ayo, boleh. Ini ha sayang. ulang Lagi, da. Konsentrasi ya, Zam. Mm-mm. Iya, Zahar. Oke, good job Kakak Azam. Thank you. Selanjutnya Kakak Ica. Baris terakhir Kakak Ica. sayang. Baris yang terakhir, ngorok. Jangan lupa ngorok. Boleh lebih cepat? Pinter. Bisa lebih cepat? Hadaza. Langsung digo. Iya, oke, thank you Kakak Ica. Nanti boleh lebih cepat ya. Oke, ada yang belum? Ada yang belum dipanggil? Ada yang belum? Sudah semua ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pintar-pintar semuanya ya. Pesan Bu Nevi dan Bu Faiz, jangan lupa di rumah boleh tetap dilatih mengajinya. Ya, biar tidak lupa. Insya Allah minggu depan kita ngajinya secara private satu-satu ya. Oke, nggak terasa ternyata waktu kita sudah tinggal 4 menit nih Bu Faiz. Tiba saatnya Nevi dan Bu Faiz pamit dulu dari hadapan teman-teman. Insya Allah kita ketemu lagi besok dengan kegiatan yang lebih seru, mau bermain eksperimen dan senam bersama. Ditunggu ya semuanya, semangatnya besok. Tunggu ya. Ya. Oke teman-teman, baik sebelum kita akhiri kegiatan pagi ini, Bu Nevi mau minta tolong Kakak Syakil biar semangat nih untuk memimpin baca doa akhir pertemuan. Siap ya dipimpin temannya saya? Kak Syakil boleh pimpin ya? Baca doa Sikap tangannya dulu. pertemuan. Tangannya? Tangannya mana? Subhanakallahumma Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la Rabbana taqabbal minna Rabbana bisirril Fatihah. Baca surat Al-Fatihah yuk. Udah. Amin. Terima kasih semua, semangatnya kita kasih tepuk tangan. Iya Kakak Azam, terima kasih. Sampai ketemu besok ya. Ibu Nevi putarkan dulu. Bye-bye. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye Kakak Lani, Kakak Maafkan, Kakak Syakir dari sekarang. Jangan ganggu aku. Ayo cuci tangan usai bermain di luar. Ayo makan makanan sehat serta buah-buahan. Ayo jaga kebersihan, cuci perkakasmu. Jangan lupa olahraga agar badan tetap bugar. Berikan salam dari jauh untuk teman tersayang. Berikan doa terbaik untuk
teman-teman di rumah. Sehat-sehat semuanya.